Ineto ku chipani cha Democratic Progressive Party akuchita kundiririra kumachita kundembera foni asogo mukutani kodi kumeneko mukuchedera chibwerani kunoko tikufunani tikusowa ntchito zanu enato kumazati ndani amene kodi amene akuti chipani mpaka nano kumachita kumugwadirira kumulemberera kuti apite kumeneko amene watonde kuti ndi akenenso ndatikhopa kuti akulu amene watikuwadziwa bwino kuti padakale panopa ndekutino ali ku chipani cha Malawi Congress Party komwe akugwira ntchito ngati deputy publicity kumeneko paja woyankhulira kumeneko ndekuti ndi a Jessica Bwira ndekuti achiwiri wawo ndi amene wakeni Nsonda ndi ambiri tikutsatira pano kuti akeni Nsonda panopa ndekuti ali ngati kudzuwa kapena kuti kumanda monga amene ankayankhulira kalekale pamene no chipani chimene chili mboma a Richard Chimoto Banda mlembi wamkulu kumeneko ankazanena zoti opposition ndi kumanda achipani cha DPP ali kumanda monga opposition nawo isachiluseto gagandiwa tate timveko zimene wabwebweta Keni Nsonda kenako atipiteni nkhani ndi cholinga choti muthe kuyitsata bwinobwino. Atsogo a DPP amandiopa kwambiri osati pang'ono ndipo sagona nane tulo amadziwa kuti ngati pali munthu m'Malawi muno amene angasambwaze ndikuyimaliza DPP ndineyo for onse ali kumene kuja uchi ndi alendo onse ali kumene kuja ndi alendo mwina ndingangochosako achina Msaka achina Mwanamvekawa achina Chaponda achina Mphepo amene ndi anali akuluakulu athu amene timayamba nawo DPP tonse tili mu UDF ndi bingu koma ena onse kumene kuja 99.99% ndi alendo ndi ana mmene timayamba DPP ena aja ali ku secondary ena ali ku primary ena ali ku skulu ya Mkaka ndi amadziwanso kuti angatimaliza kuno ndi Nsonda uchi chifukwa amadziwa kuti I'm in good books ndi APM akhala akutuma anthu kuti abwererani bambo anu akufunani APM amakukondani bwererani ndi nayankha kuti ine ku DPP sindingabwerere chifukwa pandale namaliza masewera pandale ineyo m'Malawi muno mukamanena anthu 20 andale mukamanena anthu 10 andale ine ndili mgulu anthu 10 iro ndili mgulu anthu 20 iro namaliza masewera ndi sindingabwerere ku DPP chifukwa mpando umene ningaufune ku DPP yuko pali munthu kale pakali panopo amene ndimamulemekeza chifukwa ndibwerere ku DPP ndikafuna mpando wa president kuchipaniko ndi pali bambo wanga kale Professor APM ndikakhala pati ndi nauza kuti mudikirire kaye mwina 2030 ambuye akandiyankhula chifukwa 2030 APM saima olozivuta stani saima akumaliza ndi muzakhala mukufunafuna presidential candidate chifukwa mulibe pakali panopo anangoseka nena malomba anangoti paja ndiwe Kemson ndati yeah that's the truth inu mukufuna ndibwerere ku DPP ndikakhala pati chifukwa pandali mipando yonse ndamaliza ndimafuna pano mpando ndo president ndi ku DPP ko pa president pali munthu kale pala Professor Arthur Peter Mutharika ndi mkuti ndibwerere ndikakhala pati mundipeze 2030 mwina ambuye atatiwa ndiyankhula ndiye panopo amakhala busy kulemba mati kwa feki kugulisa ntchito dzina langa amazoti kungonena kuti Keni Nsonda chunyinji cha anthu chisatira that post Chabwino tamva zimene wayankhula Keni Nsonda pamenepa akunena zona kuti ku chipani chimenechi akumufunisisa atapita kumeneko kuti akatumikire kumeneko ndi monga ambiri tikutsatira bwino kuti Keni Nsonda ali ngati nomadic guy amadumphira ngalawa imene ikuyenda mapamazi ndi zikuoneka kuti ku chipani chimene cha Malawi Congress Party akuzindikira kuti ngalawa inamira kumeneko zinthu sizili bwino mazi anachita katundu kumeneko ndi nkutheka kumeneko ndi kuphuphaphupa kuti mwina mwake chisomo chitha kumugwera mwinaso ndikubwerera ku chipani chimene cha Democratic Progressive Party mfwe mwina akumatha kumazayankhula zinthu ngati zimenezi ndi tikamumvesera bwinobwino akuti ku chipani cha Democratic Progressive Party atakhala zoti akupita atha kupita mu chaka cha 2030
munthawi imeneyo ndakuti amene ali mtsogoleri kumeneko apita muthalika azakhala zoti amaliza temu yawo 5 years ndi yeyi atha kupita kukakhala ngati president kumeneko. Ayi ndithu ndi good ambition ya Ken Nsonda, koma monga imene tafotokozera kale kunena zona kuti a Ken Nsonda ndi anzake magayi amenewa ndakuti amakhala nomadiki madumphira ngalawa imene ikuyendama. Ndi tikatsatira bwinobwino a Ken Nsonda kuyambira mu zaka za ma 2009 kafika 2010 a Ken Nsondawa anadumpha kuchoka ku chipani cha United Democratic Front ndi kupita ku chipani cha Democratic Progressive Party munthawi imeneyo pamene ankasogolera anali Bingu Mutharika. Ndi nthawi imeneyo ndakuti DPP itatuluka mu chipani cha UDF. Mu chaka chimene cha 2009 a Ken Nsonda ndi pamene ankanena zona kuti akupanga support Bingu Mutharika ndi anzake anapeza zoti adumphira chipani chimenechi cha Democratic Progressive Party kuchoka ku UDF. Nawo tikatsatira bwinobwino kuti Malemu Bingu Mutharika anamwalira pa 5 April 2012 kuchoka pamenepo ndekuti a Joyce Banda ndekuti anakhala mtsogoleri wa dziko ndi kuyamba chipani chawo cha PP. Mu chaka chimene cha 2012 ndi monga iwo manomadiki a Ken Nsonda ndi anzawo soyena achina Uladi Musa ndi ena otero anadumphatu kuchoka ku chipani chimenechi cha DPP ndi kudumphira ku chipani cha PP. Kumeneko mu 2 years yomwe chipani cha PP chinakhala chikusogolera dziko la Malawi, a Ken Nsonda anali publicity secretary kumeneko. Kuchoka pamenepo ndakuti mu chaka cha 2014 kunapezeka kuti kunali power shift apita Mutharika ndi chipani chawo cha Democratic Progressive Party anabwereranso mboma. Ndi a Ken Nsonda ngati munthu mmodzi amene amatsika yakuphwa ndi kukweratu yomwe ili mboma anapeza zoti mu chaka cha 2016 anapanga resign ku chipani cha PP. Kuchoka pamenepo ndakuti mwezi wa May chaka chimene cha 2016 a Ken Nsonda officially anapita ku chipani cha Democratic Progressive Party. Ndipo mmadziwa bwino kuti si achilendo akafika pamalo muzochitika anapeza zoti kumene kuja anasankhidwanso ndi mtsogoleri wa dziko. Nthawi imeneyo apita Mutharika nawasankha kupita mu NGC kapena kuti mu Party National Governing Council anali membala kumene. Kuchoka pamenepo ndikuti mu chaka cha 2024 ndi kumene kunali dramatic end ya career ya a Ken Nsonda ku chipani cha Democratic Progressive Party. Paja iwo ndikuti ndi anzawo anali ngati malebo kumeneko mosogozedwa ndi label leader amene anali akondwani na nkhoma. Ndi paja after notary ma disciplinary hearing ndi zina zotero anapeza zoti akuluakulu amenewa anawerusa ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Ndi paja iwo anawerusa limodzi ndikuti ndi a Cecilia Chazama, Mark Botomani, Grezeda Jeffrey, kunalinso a Nicholas Dausi. Nkhani yake ambiriso tinatsatira bwino mmene inayendera kumeneko. Paja kunali long term standing power struggle kumeneko ndi internal power struggle imeneyo inali yonena kuti magazi amenewa ankafuna zona kuti apita Mutharika asamire ngati mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party pamene ankapita ku convention. Ndi makosana amene ankafuna kuti ana nkhomwa ndi amene asogolere chipani chimenechi. Ndipo satira zimenezo ndi moja ankanena zona kuti anthu amenewa ali ngati cancer, ndi cancer simafunika kuyirekerera, amafuna kungochosa chiwalo chimenecho. Ankatero ndithudi apita Mutharika ofuna zoti anthu amenewa angowerusidwa ndi anawachosa ku chipani chimenechi cha Democratic Progressive Party asanapite ku convention nthawi imeneyo. Kenako ndi moja timazona kuti a Ken Nsonda amasapangano align ndi chipani cha Malawi Congress Party after ndekuti atapanga open support ndekuti Lazarus Chakwera. Kumeneko ndi kumeneno anazasankhidwa ngati deputy spokesperson. Ndi apa pamene akunena zona kuti afuna akakhale ngati mtsogoleri kumeneko, atapita kumeneko akakhale president. Of course imene tafotokozera kale kuti mwina zimayankhulidwa kusereka koma ndi zokayikitsa kwambiri kuti a Ken Nsonda akakhale ngati mtsogoleri kumeneko andinso munthu kumawachonderera kuti apite ku chipani chimenechi ndi zokayikitsa kwambiri. Mwina anakhala ngati kuti ndi nankhomwa amene wayankhula zimenezi tinakanena kuti tinamvapo mbuyomo a Shadrack Namalomba munali mu late 2025 pamene aphungu a nyumba ya malamulo anali ku parliament anankhomwa anazayankhulidwa ndi Namalomba kunena zona kuti ndololedwa kubwerera ku chipani cha Democratic Progressive Party. Ambiri nkhani yake tinaitsatira bwino, anakhala kuti mwina akuyankhula zimezi ndi anankhomwa zinali zomveka, koma a Ken Nsonda ndi zokayikitsa kwambiri. Komanso kukhala ngati mtsogoleri ndi zodabwitsa kwambiri kuti a Ken Nsonda angakhale ngati mtsogoleri. Ifa munthu ngati sanawenepo ngakhale ukansala weniweniwo sanawenepo, ndi zoti angakhale ngati mtsogoleri zokayikitsa kwambiri. Tangoganizani ino kuti ma primaries enieniwa ajawo amene anachitika mu chaka cha 2025 ku chipani chimene cha
National Congress Party ameneno Ageni Sonda amayimira nawo ku Rompi West constituency. Kumene kuja ngati ma delegates anangovotera anthu 18 enieni pamene nzawo amene amapikisana nawo kumeneko apeza mavoto almost 400 and then azibwera kumakabwebwera pakuti akukakhala mtsogoleri ku chipani chimene chikaya poti ku chipani cha DPP sanayankhulepo akayankhula atibwera kuzafotokoza bwinobwino zimene ayankha pa zimene ayankhula Ageni Sonda. Mwina muli maganizo pa nkhani imeneyi pamene tinazoti Ageni Sonda akuti akupemphedwa ndi chipani cha DPP kuti abwerere kumeneko kuti akagwire ntchito zina komano iwo akuti azapita kumeneko mu chaka cha 2030 kukakhala ngati president kumeneko. Ngati maganizo alipo fotokoza ndi comment section komwe mulemekezanso maganizo anzathu. Musaiwale kupanga like video imeneyi komanso kupanga subscribe channel cha Fox Malawi News tinjoni nkhani zambiri zomwe zimachitika ndi tikufikirani mosavuta.